Adam adam bolıp tilge kelgeli, dástanlar dóretip, kitaplar jazıp, óz-ózin túsinip bolǵan joq ele. Adam tastan qattı, gúlden de názik. Insan iynindegi júktiń awırın artsań, asqar taw da ıńırana baslar. Qus shuqısa Prometeydiń bawırın, adam tózer, lekin tózbeydi taslar. Sol qara taslardı jarıp báhárde, ósken gúldi kórip janıń qulazıp, maqtanıp, eljirep aytarsań hám de: adam tastan qattı, gúlden de názik. Insan kewlindegi miyrim-shápáát. Eger quyash bolsa, tas gúller edi, aǵar dárya bolsa, ıshqı-muhabbat, dúnyada shól qalmay gúllener edi. Sońǵı nanın berip óz joldasına, adam jıǵıladı, júregi sazıp, jazsań arzır onıń qolpı tasına, adam tastan qattı, gúlden de názik. Kewil bir gózzal baǵ, tárbiyat etip, tatlı miywasın jep aralaw múmkin. Bir jıllı sóz benen waqtın xosh etip, bir jaman sóz benen jaralaw múmkin.